đấy lúc nãy cô cũng đọc cả chạp sai làm mình nấu cá vịt thì gặp vật mà tê không ăn rồi suốt đấy miệt chua ở luôn này nè cả nhà vì mình về đà này đọc cả vịt thì gặp vật mà tê không ăn chết thì gặp vật nít trên này thì gặp vật mà tê không ăn hay nít trên màu tiếp đi đài ôm trâu này giấy bì rương ประเทศไทยปีเรื่องทักษิณนั่งดำใบอ้อยไปจับปุ๊บบ่งไงนี่จะทำไงจีปีเรื่องประวัติศาสตร์บอร์ดดิไอ้ก็สมเสียดโอกาสนี้สมจะเมียบสู้บางโอนเนี่ยสำหรับเนื้อประเทศเกาหลีคังตะบงว่าจูบสนะสมะเนื้อเปรตและเปรตเดบันสมอมธนาสมนิยี ตามปรมีนดาลอมสายสำคัญดาลในเฟซบุ๊กบัสนเบอร์นี่เย่ตบมัดหรือบางโอนเนี่ยเราจะเซ็นเด็กกับมันสำหรับได้อมมีนชลายต่อหายนั่งเหมือนนั่งเจอมมวยบ้านจะตัวไรนะอมชลายถ้าอะไรเด็ดในถอยจากด่าจากบาดจำนายขโมย ค่าปัญญาเนาะเมื่อค่าปัญญาเนาะอมเพลในเต้าขอนจังประทามเจ้าถ้าลูกขโมยในยายถามบ่าวลูกอมในยายปีเวียดนามหนึ่งไทยสมอ้อยอมในยายปีสถานใดหรือภูมิศาสตร์ประเทศเวียดนามพองตาประเทศเวียดนามมีสันธานใดหรือภูมิศาสตร์อย่างนาได้อันนั้นมันโยเด้ อมอัดโยลไปเรื่องจังทามัดยังสันทานใดภูมิศาสตร์นั่งปีพัวธรรมดาเจ็บปอดเดือดมิ้นยืงเหมือนแมนเชนเนี่ยโจลเต้าลำอัดเต้าขนมเนี่ยสถานใดนั่งเวียนเนี่ยคงเรียบคงปวกกับนมไอ้นาจังยังอัดเฟอร์จังเต้นน่ะอันนั้นแบบบัสนเจอมโยลทันจังอันนั้นเคาะมวยสมปทายเมาเตี้ยให้จังทามัดปีพัวธรรมดา เจ้าปอดเมียนจังอมเฉลียดโจลบันทึกปรับปีต่ำหมใดปีไอติตัวจังนี้มันเศร้าเจียเต้าคางนั่งได้ไปโพยงนี่เจ้อัมปีวับทอร์บอปเตเซตเกจให้นั่งนโยบายแต่บอปเตนงดาวระเบียบหน้าไอนาจังไว้ยังเวียเจียตัวดาวเดลอมกระทำเมียนประหยัดนะอันนั้นจังโอเค แต่ละเมื่อวินในใจอันเป็นเรื่องทักษิณอมเหมือนได้บานเลือกโยกหมกในใจได้เติบแต่เป็นนี่ไอเลือกโยกหมกในใจนั้นปีโปรอมสังเกตเมื่อเต้าคือโดยสาแต่อมสังเกตเมื่อเต้าคลอยเปลแต่ส่วนที่นึงที่ผมพอเต้าบานจอบกุกหนึ่งไอ จอบกุ๊กโดยสาแต่เรื่องชอบเบาเกย์มันจะอมเลือกหยอกมองใจจอบกุ๊กโดยสาจะเรื่องชอบเบาดาวเต่าจอบห้าสิบเลียนดอลลาร์นะบ่าวบนเหมือนแมนเต้เต้เฮ้ยชอบเบาหรือชอบเบาทีนี้เกียร์เราบอกรวดคบคิดประเทศทีนี้เกียร์นั้นคบคิดจะมวยนึงเนี่ยจะมวยนึงกอดนึงปันเดาจะกอดนึงไอ้มันอาจในใจถ้าโดยสาจะกอดโรสิขาดบอกไอ้นายจังมาในใจจังก็ปีโป การเด็กกอดเฟือกระดาษสนามเดบงนึงไอ้เด็กบอกบันลำให้สัญญาบันลำให้บังเนี่ยมันประกอบการประชุมระบบเนี่ยกรมเกี่ยวกับเนี่ยนโยบายบัตรอย่างไรนึงไอ้ประชุมนั่งกรมหุ่นไปพวกกรมหุ่นจะกรมหุ่นสาธารณะไอ้นานจังอ่านนั่งกูจะอำเภอชาบ่าวนู้นสาธารณะนั่งคลั่งคล้านะบ่าวบนเหมือนแมน ติ่งตัวเจ้ากรมอ้อยกรมอ้อยเนี่ยคลาสกิจเจือเต่าในใจถังโดยสารเนื้อโรซีน่ะหรือเยื่อโรซีนั่งเวียนเนี่ยใต้จะมีนขาดบ้างไอ้นานจังไอ้อ่านนั่งเหมือนแมนเหมือนแมนเย่เปียนั่งเทอ่านนั่งไปเจอเรื่องธรรมดาเทกับปันเต้นนี่เย่อัมพีกลมรวงเบาแต่มาดองบ้านจะอมเย่นั่งอมบังหายอัมพีตัวอังนั่งแต่เบาชงวยนะนั่งในใจเต่าละอ่านนั่งไอ้แต่บ้านบัดแบน ตัวสนะเนียกาโรบาประเทศไทยเจียงมวยนกโกแดลเฟอร์อยงเคยปัจจุบันนี้
cứ mẫu bị cáp bảo sạch sạch. Hãy đợi ra để ôm trên nhạc để bàn đi dây thả. Cả nà dương chấp sạch hiếp ca. Rước hả thả, dù là sạch dương rương nâng mình sâu ẩn lãn thế, dương vì nghe chưa thở lỡ à khó khăn nà. Bị bố, nếu ca là bỏ dương, à ca để dương chưa nâng ánh. Dương chẳng thể chưa, kể hào thả dương chẳng thể lư nâu à vây để dương chọn lư. À nâng cư chân, bà bồn, hát xin hát bàn chìa, ông bằng hai nhầm bì thoa khám phó nâng chân ta ca nà khuôn dương vì ẩn sát, dương tay ta... Dương tay thờ miền nia ca mùi về tiên ở dương nâng chưa thờ lơ ở vây mùi đài mình trâm thờ nâng nghề nà. Nó có nông ca pratibat. Rồi bỏ nè, bột sát nà nâng cứ thả thua ở dương nâng mơ hay nâng lư nâng ấy bàn cho bạc chiêng môn pra xa tâu vì xì xong tàu tam chật. Cầm nít đồ bỏ dương nâng ấy không bằng xâm á trước mình không chung cá là nạc là nó ọt không bằng xâm á thế đó ọt không bằng xâm á thế vì nâu thè nghe nâng chưa khó nè ông đi dây nâng thông đây dây chân cả đói có mẹ ban sĩ đầy thả rất thả bị bà thạc xin nâng ọt khó thế mà mình mẹ rất thả bị bà thạc xin nâng ọt khó thế. Có vấn đề bởi ông priếp thiếp tâu nâng rất thả bị bà chỉ tràn. Còn hô, rồi bà thạc xin nè mình chỉ thuần thường hồ đề, bà bồn, át thuần thường hồ đề. Hết ấy có rồi hốt đào tâu chẳng. Tạm bật nâng cư chỉ rất thả bị bà mùi để nè bàn chọp chân out. Hói bàn chọp chân out nè chỉ cái hào thả majority nâng 5-6% chất sập phía rồi nâng cư xâm bơm nà nông nông bảo vật tử xa rồi bảo vật tế thay. Hãy đòi xa tần chân quát có ban ban chọc à nát tì mùi nâng ban chọc bò rì bô pinh bò rì bô nâng cư thả nông nông rọt thả phía bà thay nâng cư miên rọt thả phía bà để chữ tăng đòi bà chữ thập bà thay nà mùi để bạn bằng chọc ở cực ảnh nát ở bọc luôn nữa thế. Cứ thả tay thả miên ca đau rút rơ rút rơ nè hay có thả lẹ tâu hay nâng nè bọc nó tiết ca tâu chưa rất thả bạc mây vậy nâng ấy tay thả miên chẳng miên tay rất thả bị bà để chỉ tì hiên rất thả bị bà tì hiên để cản ẩm nạc đại ca nâng thế để bạn dù ẩm vàng của xâm. Với chất đoàn dây chẳng đó thả, bởi chẳng rất thả bị bà bởi chế thập bởi thầy nâng ạc ca đấy mẹn đấy, mẹn chẳng thế. Nụ hơi chế chùm ngư rồi bỏ rất thả bị bà bởi chế thập bởi thầy. Bởi bố, đòi xa tại kỳ cổ rốt đòi chăn tẹo rồi bỏ riêng, bởi bố riêng, tiếng ốc cư chưa mà chắc rồi bỏ phản đầy nâng mẹn đôi bị đám nế kẻ hào thả. Bà rì chìa chìa mà chạp phản đầy nó vì mẹn chẳng đây nà ai lâu nếp được còn món nó kia đăng thả ô tạm bật phản đầy thằng bù nó cứ chìa rìa thằng ó nó cứ chìa mà chạp rồi bà phản đầy nó hay để chân hãy bán chìa về miễn à cầm nứt để bà chân áo nó cứ kà vì lọ rư khô trâu rư khô vì rư bàn lọ rư khô mình lọ vì nó đang thơ bệnh vì xí xong tòa tạm nó có bánh tay là cực nà. Aka đại kê khâm prang đa tam còn lông bởi chế thập bật thầy nâng việc cung tại bàn chụp lọ làng tại à mô là hết đề rất thấp bị bà đa tam lâu bởi chế thập bật thầy nâng vì mình sâu là luôn hay vì tay tại miền bánh hà ấy nà tặng nâu tặng đào lâu ấy nâng à nâng mình mên một âm bí rộp bọp nâng mình cao tế bằng bồn thế đấy. Một nhạch một lại nâng vậy đã. Mình men một âm phí rồi bọp nâng mình ca thế. Cứ một âm phí mà nuốt nọc nông sẵn cung nâng anh. Việc bác rất có thể việc khôi khăn. Để bán thơ ôi rồi bọp nâng. Việc tàu chìa bị bạc đôi ông bàn giấy thả rồi bọp chìa thơ bật thái nâng đôi chìa con sao chăng. Con sao ta kỳ bạc ca đã con sao nâng hơi chăng tớ ta mà nước khôi nâng anh. Việc tay ta rộng mà chú bác chìa sao nâng.
cứ nẹt đè miền cứ nẹt đè ạcọ nó té về tai đờ rộm chỗ bãi chỉ có sào nâng hai phần sân bờ nẹt ạcọ nâng nô con ông sống cùng nâng ai rất là chán vì chỉ có sào nâng rất là ban chán hơi nâng nôm đầu rộ bọp nâng anh tàu về tàu về tàu bạn mình vậy đào rộ bọp nâng về tàu về tàu về tàu có vấn đề rộ bọp nâng tên ta vi tâu đòi xa nhạc khôi à nâng việc bạc bạc truyền chân. Tôi tự mình bà sân bà riêng nâng lõ riêng nâng chô ruông cây chân này rồi bọp nâng ôi bàn bà xa lão tốt bây về vi tâu khôi tâu khôi đó có bàn thế kì chô ruông mốc kì cái rồi bọp nâng ôi tâu chị bàn bà xa lão chân. Nó không cả rồi này ní lúc này dụ rớt mình trái thạc xin để ông khơi bàn chiêng mùi ả nạt đứng cứ bàn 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 đôi chơi bàn pram phẩm mùi chân nằm đứng cứ vì át miên sẽ ấy để cực kịch khu hẹt nà nà nô tế vì miên tài rương để ông bàn này giấy thả tô khổng hò rồi bà quạt đứng cứ cái ả rương để lộ đầy mà đông nâng ấy hỏi bà bôn quạt chơi nạ cho một tính nâng ả nâng vì khó à nâng chỉ tô cầm ho để về kho cả bàn tay bờ tiếp tiếp tàu nung rót thả ba lại tiền tiền nung riêng à sau của miền chờ nè ông mình men thả can trường chẳng thế cả bàn tay trong vậy thả đầm bấy tùm lẽ hơi chê trách à chê nè trách à đào bọc cồn nung rồi hốt đào chẳng nung việc cua tại miền tô nung ai sầm bao nè tô mùi tiết cứ tô gọt lộ hôn nè krom hôn kì hào đặc khám xin nè bà gọt nâng ấy lộ tà oi krom hôn Singapore nâng ấy gọt lộ à krom hôn nâng nè bờ nì dây bì chấm nâng nhạc nông krom hôn nâng ấy về chết bì bòn liền đô la nâng ấy à nâng về thơ khó mến có bân tá sọp cho bạc thế đấy bà nhá mình đâu thẳng nâng ạ cứ comment phá tạp nâng nâu trang thả. Quát ban ẩm nạc bình đầy đồ bọc quát hái tên ta phải khuôn đôi nhạc để căn ẩm nạc chỉ chọn dân ấy tên ta phải khuôn tấu bàn thua nử dô bái pra ẩm nạc nâng ấy đâm bay phát bởi dõi đồ bọc luôn. Nông cả rồi này nít quát ban bỏ mô phát đông cả nạ bạc tôi chỉ trả nâng ôi mộc chôl cho mùi nâng quát nâng khai tôi chỉ cả nạ bạc mùi dàng thông để ban căn ẩm nái đến đòi hẹt nâng hơi quát có bà vân sập hia nâng tam sập hia quát bà vân sập hia nâng tam ôi á nụ mắt nâu chấp bạp khát để quát chọn bàn à nâng về chỉ đương thơm đá đài vì chỉ riêng tham đại đấy bà con riêng vô bài nâng cử dân tham đại để cái nào riêng vô bài cái bà cho nó thời chẳng tới nhà na đại miền nhà na đại miền đại bàn chín áp phía trà nở nông sấp phía nâng cái ai nè mắt cái ai nè bàn cho bàn cho nè mắt nè chấp bắp khá đại cái chọn bàn ở chấp bắp nâng về tranh tàu chia cả chẳng ai nâng về chỉ riêng tham đại chẳng đại nở nông độ bắp bờ chia thập bờ tây vì mình lõ nâu trong thả bờ kia á nụ vắt nâu chấp bạc nô anh đề việc bầm piên tàu lơ mà nơ à nâng vẹt đó rứ cực nông cả rồi này thạc xin đi á nụ vắt nâu chấp bạc đâm bấy ở quát nâng ruôi bôn bê để quát lộ khổng hồn nâng hơi hơi bằng cả nè chấp bạc nâng chìa bì xe nâng bằng cả chấp bạc nâng phô ca bì môn khổng hồn sầm khăn nông bà tê thay nâng ánh cư thả kê mần ai lộ phía hôn nâng oi bò rồi tê tàu hà sắp phía rồi tê ở bán đê kê oi thả trong xe sắp bầm buồn phía rồi chẳng tê cư đảm bấy tục nè tục phía tràn lâu nông bà tê nâng chê nẹ đà miên ẩm nát cổ cổng à nâng cư vị trí rừng thầm nát cập bán tê à nát rồi bỏ quát nâng quát cá à nâng muối đảm bấy đầm râu tàu tam ca tiêm tia rồi bác krom hôn nè tham sát rồi bác bà tê Singapore nâng ấy đại kê chỗ một tinh krom hôn sát tà lại rồi bác khám xin nâng à nâng cứ thả khó muối kì hào thả thua nữ đầm bấy bà giói rồi bác luôn
hay mùi tiết thơ à chắc bắp nè ôi bộ bộ có xuống hề ranh và thộ nâng ấy chặt chanh ôi quạt nâng ấy bàn lộ à nâng hơi ôi quạt ruồi bồn tờ tiệt để là ngày muốn bộ bộ có xuống hề ranh và thộ nâng có trâu bàn chọc cục đưa chọc cục bì chân nằm chẳng đấy nếu không nông nè bộ bộ rõt mần trầy nụ rõm trầy nâng có xuống hề ranh và thộ để bàn khúc khẩn chô cùng nứt cho mùi nâng quạt nâng có trâu bàn kịp đoàn tiết thôi đã cục à nâng về chẳng ai nè việc kho chẳng mèn đầm na rồi bác quát thơ à pi nâng anh việc kho tâu nâng quân ở thò có phần ta kho chấp bác đã kho thế à nâng anh ấy ông khoan chấm riêng bà ôn ở đăng à nâng sân ấy nè ở vô làm bia đầm na nâng sân nâng tạm bật nâng ta à nó không có bác bây giờ thật bà tay nâng về chân à về chân mộng chân nè mà nước khôi khá nâng anh về thơ ẩm bơ khôi đòi sạp chấp bạc thả nâng chìa plâu côn này thó về khó đấy về khó có phần ta plâu chấp bác ở khó thế à trọng nâng đã ông chân chấm riêng hết được chân này hỏi mình khơi nhé bà bổn tạm bật những cái chập quạt bàn à rương chập quạt mèn tên mà hốt một tôl bê ní những chập à rương nè đà lộ đầy ỏi bổn nô tề đòn chắc bàn ôm chô tàu cả lẽ mùi tía thả tạm bật tàu đi bầm phót tàu nâng ánh rương rồi bà thạc xin nâng mình men rương quạt đồ chấp bắp nó nông sập hia đâm bay ở quạt lộ ảnh ngay ban cho nên nhà men hướng nâng thế hay còn men rương nè quạt lộ đầy rót nâng bỏ pon quạt cho một tin vậy nâng à nâng về plot smith để ông thả plot thế nên nó trang thả quạt nâng miền đuôi sầm bầm na mình cua tổ thưa à đẹp đã không phải cái bọng chẳng thế hối nè để căn ẩm na chỉ chờ nâng tay để plek luôn chẳng plek plek luôn chẳng people ca thạc xin để quạt làng một nâng quạt có chưa mình nữa để miền bờ chưa bây giờ phía cứ thả phai khăng ở cha nô không bảo vật bảo vật đề thay đã chấm po nè để cho chúng mô nè bảo cho nó bài cái nè bài bờ chưa thập tài nâng cứ thả việc phai nè để à quạt bàn làng một nâng hai đứa chân này hơi ta quạt lẽ đời già ấy bảo bổn tam phật quật lẽ nâng cứ một ẩm pí ti bẩm phật tâu nâng kê nom khnía triêng chầm riêng tha quật nâng ấy chia nhẹ đè bắt bềm hạ sát chia nhẹ đè trong thơ bờ tê thay nâng oi tâu chia xa thiên hạ rọt rương nâng tê đè chia rương thầm ông sự kết mơ ở nâng tấu ông chưa thả rương nâng mình mèn đây vì bố nếu không phải tế thay bà bồn đang xảy ra bà nè kê cổ rốc bàm hà sát ná hỏi ông chưa thả quạt nâng nè mình mèn chế nẹ anh chân thế ông chưa chân thả mòn có bàn tế cổ rốc cái những việc mốc đòi và bồn phát đông khi nè xâm bàm nát à nâng kê hào thả hồng xùy tía ra bà bồn về châu đọc nông rương hồng xùy à nè dê chân ta khá ná ôm đi dê lên bì rương nè chùm nưa ấy đẹp đá ôm dê lên nhưng bà bồn khá kì dốt à bì ôm nâng án dốt tâu chìa cả phịt đòn chân bàn ôm tâm nập nhạc luôn bì rương nâng thả ô chân ở bà nê cả đàn ông dây hải nâng ông trâu ta khâm phần phía phó tha ông dây nâng dây lên dây chấm ọ thế mình men chỉ cả bật tê bì bố ông mình men chỉ nhạc chưa tàu lừa rừng chân chân thế gặp anh ta cá na đuông chỉ ta rồi bỏ dương làng phù hời nâng ấy sạp ta thở lạ mò vinh nâng à nâng việc nó không vập thò bảo sổ chứng miễn sẽ dùng mà pra về miễn đẹp ra ở rương thà hồng xuôi nâng chẳng ấy bàn về xùa sẽ đáp bầm chẳng thế về rò sẽ dùng mà biệt thiệp và bán á chụp cho ta nâng về cạn làng chẳng mềm đòi sát ở hồng xuôi nâng ấy về miễn để ông thả hồng xuôi nâng ấy cứ trẻ nè đè khô sna khlang khla bẩm phốt
cư Xuân Thị Lim Thong Quân để nhạc đất nôm kẻ hào thả nhạc đất nôm ao lương để khô sna khlang khla bằng phốt đàl ông dây thả cư chìa mê bao dàng khlang nâu khlung bà vọt bà bà tê thay đè nâng ấy có bàn ta hẹt ấy gồm mà nước chưa nâng ấy cư quạt nâng ấy khô sna đời khai tâu chìa sật trâu rồi bà thạc xin thả vĩnh cao bì môn chìa nhạc để ép ọp lọp lợp nè thì mùi nên thạc sinh nạ đại nếu có phần tế đòi xa để thạc sinh trâu bằng chốc bởi thiên thị nia kia rồi bác rung thay bánh để bởi thiên thị nia kia nếu còn bông tè riêp châm ai kì xa cho chá đâm bây ôi xuân thị lâm thăng khôn ní ruột tố ẩm bì rương nè lùi cầm chay chay tiết nó kào bì nâng về ruột tố mốc à rương lùi cầm chay chọc chật hà sập liên nâng bàn hai nâng nó chẳng tốt bàn khlái tâu chia sật trâu có bản thân xuân thị lâm thắng quân chiến nghĩa đại bình thừa cả khổ sna bản lắm ta gọi ra vị thị đặc biệt nà ok thà xuân thị bậc cả khổ sna ấy bản thân đâm bay khổ sna quật mình ai ra ta rương phát thiên thì nia kia nó đại chui quật ở quật rồi nè ở quạt ruồi bầm nòi nó thế mình ai thờ nương thế phù bảo nương về chuyện riêng đó bảo quạt về chuyện riêng cả kịch tự tiết hay được như này hay riêng nương ắt phải bảo ai tràn thế phần là tạm bất cứ chuyện riêng tọt luôn đó bảo quạt cái con là quạt nương trâu đào tua là khâu đâm bay làng tàu sầm đài lời chả cái trâu cá sạch riêng nương ở về cướp sạch riêng ở về cướp nương ấy cứ miền bà đại chú con cái hào thà luống tà nâng bà hai luống nâng bà hai chìa luống á mà đâu hay tà nâng đôi chìa tà nà đôi chìa bà đại chú con nà lục tà nó bố dưỡng hào tà đã bỏ bồn cao sổ phía đàm nâng nà mê con nâu vọt nè ông nâng ánh cái hào lục thà nù chẳng quạt nâng ánh lục nâng ánh đối chở dụ xa sập chiêng ấy nâng thế phần đấy lục ló nè lục nè ông đã ông chạm nâng ấy cái hào ta lục thà nù chẳng ok chẳng nay lục ta nế cư lục nè cái hào ta lục ta mà hà bùa nâng cư nè đối chìa bùa nó đôi chụp cà chụp bạn mà hà nó đôi kia thà mà hà chẳng đấy nè người ta mà hà bùa nâng ánh lô cư chìa nhẹ để nấu khăn ông bật tê thay kì chặt tục lô nâng ánh cư chìa nhẹ để bàn trả đắng rưu gặp kì chặt tục lô thà chìa bè à ra hạt mùi bạn đây thả cổ nè bảo con cổ xâm bờ nè à là hạt nữa nè đòn chân tấu à vây để lột nỉ giấy cứ chìa ca để kề cướp kề sờ lạnh hay kề chưa nâu xâm đầy là bảo lột tại mà đòn với bố tu tàng bờ tề nè kề lột tập nương sờ cốt tàu nè kề chặt tục thả chiên nè lột để là bay là ba anh ấy xâm bờ nè nó nục để thải nè lúc chuyện nhé con trò thạc sinh tì đàm đôi ông dây dây tu tàng bà tê tư tài tu tàng bà tê nữa kì sạch đà châu rùm tàu con trò này thạc sinh này có bánh tá còi móc sạp tà lúc chê thạc sinh đó mà lúc chê thà dạ bày sách dạ bày sách vì trong thôi chỉ phải thiên nhiên thật ở đây dạ bày sách vì bầm plan cô ca chết sát na prem hạ sát nâng anh hay vì trong thôi chỉ phải thiên nhiên thật ở đây dạ bày sách vì ông nát sầm bầm nát cầm bông tài si rung thlam và mắt bé đôn rồi bà nó cô dương chẳng mua nâng bằng cách ở miên ca trả lá cho xem cho nó nè
lúc nâng anh cứ trâu bàn kể chạ rục bà bồn lúc nâng anh trâu bàn tí mũi lúc nâng trâu bàn kể chạ rục tí pi bà sân chìa bà bồn kết mơ bà sân chìa lúc nâng anh là kể hào thà preh a ra hòn bà sân chìa preh a ra hòn cứ thà mình nghe chanh nhà sầm đây nè nè mình nghe chanh nhà sầm đây nè ạ bì rô cổ cầm rô cầm rơi là hốt tàu chê hốt cho pra bia nè thái cái chỗ chật pra cái thà nè nè khi mà cái thà anh nó cái ách cái ấy bì phô lúc trâu bàn thạc sinh như vậy thà lúc mình cua chô chết chê cái nông rương dô bài bỏ bà tế ấy nà chẳng đấy nè bạn chậm nói đàn ông chẳng bằng hà những thà bờ lục nâng chìa preh a ri han lục mình ai nè mình ai chưa tàu tam sầm đây rồi bảo kế hơi dột một chê áp phì prai chân chân tầm đoàn nó ọt chân đề hẹt được chứ nế lục nâng đàn hào thà preh a ri han nâng dương trâu tà sông say lục nâng mình ai chưa lục nâng chân cả đề hai lúc này dây tiết đòi xa lúc này dây chấp đam lắng điều dây thả Atma lưu kê prap Atma thả bảo bốn kết mừng nữa Preh Arahant thơn chẳng tế bảo Preh Arahant mến tên kê ọt chê hai kê dây ta bị rương nè plâu trâu rồi biếp mê hay bà giác plâu khó chê cho chê nó nè kê ọt chê chẳng tế hát được chứ nè rương rồi bảo lúc nâng đại thà preh a la hòn nâng ôm ắt bá chân ọt ai lục nâng chìa a la hòn ấy thế cứ thà lục dọc xâm đấy đại kê prap thà lục thạp sinh nâng anh chẳng thua chìa bà thiên nhiên thập bà đấy hơi nè mình cổ rốt cô ca chết sát nà preh mạ sát ấy ở nâng cứ sát tập bẹo bón tên rương preh mạ sát bì bốc kê tập đăng lục thà lúc này kỳ tập đăng lúc thà thạc sinh nâng ấy trong thời dịp thiên như thập ở đây hai mơ nghe phạm hạc sát đòi rương ông quy nâu lơ cao ấy ông quy nâu lơ cao ấy riêng để thlop tại chìa cao ấy nâng cứ xâm rắp tại phạm hạc sát cùng nâu lại nâng nâu bê đài lúc thơ vị thi sông prea nè hay nâng đô đồ khó ao rồi bỏ nè bà kè mà ra gọt đẹp ôm dây mọc hai nâng nè đòi sàn chẳng ở rừng nâng đại chìa rừng thùm đó là rừng nâng về tranh tao chìa chẳng rừng mùi tiệt đại lục nâng chê thằng nè bà bọn ở cha là rừng nữ đại đẹp ôm hào thà hồng xùy nâng cư thà ប្រសង្ឃរាជ ដែលទើបតែសកុតទៅនោះ ឯង ប្រសង្ឃរាជ នឹង ឯង ប្រឈួន ខ្លាំង ណាស់ តាំង ពី ឆ្នាំ 99 នោះ គឺ លោក ប្រឈួន ខ្លាំង ណាស់ ទៅ ហើយ ហេតុ ដូច្នេះ ហើយ មក ទល់ ឆ្នាំ 2004 2005 2004 បាន 4-5 ឆ្នាំ ហើយ លោក ប្រឈួន អត់ ដែល បាន អត់ ដែល nè riêng tàu cả lại phải chung nè cái nã rót cái nã xong này nè chẳng ắt cả thế hết được này hai rót tháp bị ban thạc sinh nữa cả ban chui sầm rùa chặt chay ơi nè crom prắc sa song tròn cổ nương ấy chưa rơ presang khởi sẽ đẩy đi chưa đưa bà xong cái đầy tí nâng đâm bay ấy đâm bay thả mục này tí nâng cứ thả cái bậc cana cái chưa rơ chẳng cái còn chưa rơ thả nâng nâng khai tàu chia bà xong cái riết nâu bê đè bà xong cái riết nè nâu bê nâng anh nè bà xong cái riết bà niêm nà yàn nà xăm xăm bà nà yàn nà xăm bà nâng anh nè bị bà sinh chỉ lục sự cốt đầu nâng thầm đá nè kề riệp trăm tay tăng sẽ đầy tì nâng đầm bấy ôi đầm na ca này ca bà chung cả nạ song bình ong nâng ấy ôi tàu múc bà bà ôi miên bà thiên bà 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 thiên bà chôn dù bê hai nâng kề một toàn đồ thế gặp bàn tay kề thở ta miên nhẹ đè tì bì nâng riệp trăm luôn là mốc đầm bấy thua cả nâng
Lúc thật xin trâu ban kì cháu thật chìa nẹ để chết chết chô tâu tanh tăng bà xong khả riêng. Hồi bờ ông mơ sạch rương nâng tâu ôi về dụt thì thó cứ ác miên ban chô tâu tanh tăng bà xong khả riêng đôi để kì cháu nô tê bằng hồn. Mình mèn lúc thật xin tanh tăng tế cứ thà thó mà nuôn rộ bọ xong rộ bọ bột xà xà nâng ánh thó mà nuôn tây nông rộ bọ bột xà xà nâng bà tê thái nâng bán kè prae thó mà nuôn tăng bì chân nằm mà bọn bùn rồi cao xà bì mà lại kè prae prae kè prae prae nâng chân nằm mà bọn bùn rồi cao xà bì cứ thà nâu bê đè bà xong kà rì cột tâu nâng ánh kè nạ xong nè công kè hào thà tì prạc xà thế nào song chọn cái bộ nâng ấy kê trâu chơ rơ dọc nè kê trâu chơ rơ dọc nè kê trâu chơ rơ kê trâu tài tăng và kê trâu tài tăng nâng ấy hồi nè kê được biết về rạp tây nông này cả tài tăng nâng kê trâu tài tăng bè ông na đài miên ban tổ tuôn nghe chìa sầm đách nâng ấy môn kê nâu nông chầm náu trong bậc xa xong nâng ảnh bán chứ kì hào ta xong đại xong đại chuồn nâng ảnh ok đòn chân tâu nè cái nạ xong trong bậc xa cái nạ xong nâng ảnh bán tênh tăng nè xong đại chuồn nâng cứ thả chìa trong tênh tăng nâng cứ tênh tăng đòi cái nạ xong luôn ảnh thế lúc dô rộng thầy ní rõ thả phí bán nâng khôn thả chui chùm ruôn thả cua ta thua đầm nà nâng tàu mục tàu phì phố bà ông nốt bà chôn răng ná nè vì à ca nghe thầu tàu mục. Ông chưa thà, con mềm mềm chì tàn chẳng thế hay bà hai chìa chìa chôn rong cổ đè thầu tàu tùa là nâng. Thế nè, tì môi ngùi cầu ấy rồi bà sạch. Tí bí, kì cho thà tên tăng sạch sông. Hồi, mù là hết để thà tên tăng sạch sông, về tao chỉ rương nâng, cứ hướng thầy khá nông rồi bọn nè, sông khí rít, nông bởi tế thay nó tế có bần ta. Nè, đầm nay để trâu một đo, để trâu bàn tờ tuôn nâng ánh. Xâm đá kêu nâng, cứ thà, cứ trâu tờ một đo. Hồi xâm đá kêu nâng ánh, nè, nâu khá nông, nè cái nông chữ mô rô bó nè lục xong khá nâng kê chưa thà cư chìa xâm lạch đè bốc rồi lùi sắp tháng ngày đè cầm bông tại miền rương rao sắp tháng ngày nè bà bồn hai cư chìa ca trung trên rô bó bộ bộ nâu khá nông trung trên rô bó bộ bộ nâu khá nông ni cái thò mà cái đàn ông bà này dây bị rừng bọt nâng anh chờ dù nà mọc hỏi hai chùm lô nâng ở toàn bàn chọc nâng anh kì chặt tốt thả lốt cư chìa lốt đàn bốc rồi lùi hai trâu lốt nâng anh mình trâm thầm mình trâu tay tăng một phơ chìa bà xong kà rì chạy tì nô tế trâu tay trâu tập sắc lốt nâng tổ tiết à lý tam xong đây rồi bó nè luông ta mà hạ bùa nô luông ta mà hạ bùa nị dây nâng cư đòn chân tớ về chôn đọc nông à rương thả khăn à nâng đòi xa tệ thật xin tệ ta ngài ná bờ sát đạp à rương nâng tớ luông ta nâng ấy khăn à nâng đòi xa tệ thật xin tệ tăng có bốn tệ sầm đây rồi bao lục ta mà hạ bùa nương ấy vì miền tầm ngôn khăng na bà bồn chưa bị xét miền tầm ngôn khăng nâu lơ rương thả thạc xin trong thua bờ thiên nhiệt thập đây tầm đòn ôi kể sẽ đáp câu nương cứ tham về xong xuôn từ tiết vì bố vì ắt đây miền đoạt tha bị ba na để miền phải chia prey dập hiệp nè chọp chân nọt nó không có nạ bạ nâng ấy hai ba nó không có nạ bạ nó chọp chân nọt hay chọp chân nọt chỉ nẹ để lơ bì ha sắp phía rồi nó bì bố nó không có vật rồi bác bởi tê thay còn lo một nâng ấy để tích rốt bà hàn tích rốt bà hàn nâng cứ thà miên cả nạ bạ chỉ chân tâu bà cuột bà chế hồi cả nạ bạ
chỉ trang để bộ quân bây giờ nó cứ có ớt miên cái nạp bạc nà mùi để bàn chân chiên hà sập phía rồi đem bây tâu bằng cơn đọt thạp bí bát đòi khuôn ai nhu bàn tê cứ thả trâu ta bằng cơn đọt thạp bí bát đòi bưng tâu lơ hao cái nạp bạc nè nạp bạc tôi khá để tô hà nâng ái một chô rùm nâng khuôn đem bây bằng cơn đọt thạp bí bát thế nế đó là thạc xin thưa nâng anh các bạn bị ảnh hạt nâng việc xong xuân nâng thả quật nâng anh trong thưa chị bởi thiên nhiên thấp ở đây trong rầm liê nè trong rầm liê nè riêng chân á chá hơi nè à sai rương đàn quy của ai nung à sai rương để tăng tăng nè bệnh sang khởi riêng nhưng tiếc là sai tăng bệnh sang khởi riêng nhưng anh cả bị đau một nhưng anh cứ sốt tại bệnh riêng chia chia nhẹ tăng tăng có vấn đề đấy ông bệnh chết nói chung là một phần bồ đề cao sấp pi nhưng anh rất là thầm luôn nói chung là phần bồ đề cao sấp pi đôi chỉ chấm non nè chấm non nè nhiều loại trái nát ông phải trả cái cái tăng pi nung mà lại cái cái ក្នុងប្រឹក្សាគណៈសង្ឃជនខ្ពស់នឹងឯងគេតែងតាំងហើយគេស្នើឈ្មោះនឹងឯងបញ្ជូនមកនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីយកឈ្មោះនឹងទៅថ្វាយប្រកោណាដើម្បីសុំប្រកោណាណែឡាយប្រហោះគឺរបៀបគេធ្វើនឹងចឹងឃើញដែររកគេហៅថារបបអានគេហៅថាប្រតិជាក្រន្តជាជានិមិត្តរូបនៃសុខសន្តិភាពអីដែរនៅក្នុងសង្គមយើងយល់ណាស់រឿងនេះណាអូខេដោយសារអញ្ចឹងហេតុនេះបានជាអ៊ំចាត់ទុកថាថាសិង្ហគឺគាត់ទទួលរងគ្រោះទេ
sầm đạch kiều nâng ái cứ chuyên nhẹ đại cứ chuyên nhẹ đại phố chuyên kê nâu bê nâng ái đó chẳng có rãi mình khỏi ná và bàn tay rương đại kê cung chào chẳng khang lục xong kê kê sập khởi đế khang lục xong kê sập sầm đạch kiều nâng bàn dễ chẳng dương ai thả phòng đá thả xôm bây tè nâu khăn ông nè xôm bây tè nâu khăn ông rộng vông bộ bốt sá sá nà nâu bởi tế thái nâng có miên sẵn kriêm đàn đàm rì đè dây chè ôi vỉa xô sạp tên á kể đấy à nâng cứ sẵn kriêm đàm rì hè chí nà bàn dì thà tên tăng nà nà môi nà nìm phóm đè kào cả hai đòn nâng hối nhạc đàn mình prôm nâng rô hốt đòn tàu kè hào thà prè à rà hòn tàu tiết chọt nè sầm đạch nè anh thà nè anh hay tam bất nâng à nâng viêm bộng pin nè cài phong nè tam đẹp ôm vô nâng cư khang nông anh cư chiên nè cài thò mà dứt hồi khang nè đạch xong bạch cho bán kè hào thà nè cài nè mà hà nè cài hồi tạc cao nà tài tăng chân tâu kì chọt thà thạc xin nâng trong tài tăng đạch xong nâng anh thò mà dứt môi mà hà nè cài nè môi ôi tâu chè pi cái chót quạt thản chẳng, ok, chết chọc ấy, ta lập màu vinh bằng ruồi nâu trọng thản chè. Đôi sàn chẳng, kê thôi chẳng băng cho môi này thạc xin nâng sẽ ấy bảo bổn, thế nế. Tạm bất à chẳng băng để thạc xin bốc rồi lùi ấy nâng về tâu chỉ khách tâu chỉ lấy pi lấy bấy ạ sao sầm khăn tế, bánh tế sầm khăn bầm phốt ấy lâu nế. Xuân thị lìm thòng khôn đè chìa nẹ đờ tù khô sà nà khlàng khlà mẹn tè nâng ánh bàn pra bịa kè hào thả cho là ná ao lương nâng ánh cứ kê pra thả kê pra thả phô bộ cho là ná krom ao lương kê pra thả dương nâng thơ ca to su đâm bay bè mà hạc sát dương thưa ca to su đâm bây bà cố lắm nát nâng trò lắp tàu oi bà mạc sạp bình. Khơi biệt nâng miền ạch tịch bồn khlàng khlà đấy bảo phôn.
nó nông bà tế thái kê phá là rừng nâng ai nghề ná phá là thà cái hế này bà biết thà dương trâu dốc ẩm nát bà côl oi bà mạ sát vinh dốc ẩm nát bà côl oi bà mạ sát vinh bàn đây thà mấy bàn sẽ đây thà trâu thạc xin đàn đàm dốc bạch tà hai mình phá là năng mình phá là khơi nế đòn chân tôi chào ná ào lưỡng khơi nế cư chìa chào là ná đàm bây bà mạ sát cho nên đâm bay phàm hà sát cầm chặt chun khobat để thua sự cam mà phiệp sắp bẹp giang nâng anh nè bấm pin từ lơ à thấp tay bấm pin từ lơ kết xa nó phiệp rồi bọc phàm hà sát xem lạ nâng lạ hối à rương nâng về miền à rương môi tiết à rương nè nâu khnông rương bạc prom nốt bạc เรื่องประพรมในเรื่องประพรมนั้นคือระบายระบายเนี่ยบาร์เตคลาเนี่ยก็เกิดเอาในทวายกลมตัวบอลตัวสันตัวสมไอ้นั่นนั่งได้ให้จับแต่ไงตีมาเผยมวยแค่มีหน้าชั่งปีปอนผมมวยนั่งเมียนมันนึกชวนมันเนี้ยโจลตัวขนมกลายนั่งไอ้เล่นปะเท้ามองใบจอลในรูปประพรมนั่งไว้ติดตีอ่อจีจานเดาให้ลูกนั่งไอ้ก็เท้าบานเนี่ยสลบเกี่ยงสัมบานแล้วเกี่ยปวดเนื้อไว้มันนึกนั่งสลับบาดเดาสันติลมทองคนบานเจ้าท่านี่คือจะอำเภอระบาดแท็กซินไว้รูปประพรมนั่งไอ้เจ้าเดิม
nấu bê đè thạc xin trâu dọc bà prung mùi tiết đâm bây dọc một tầm con hãy thơ bị thi tầm con rồi bà prung nâng anh làng vinh nhỏ anh kê thà tê pra nè kê pra nè áp pra áp mục kru mò bì nè áp mục kru mò bì bì khmai đà tiết bà bồn bì dọc khmai đà tiết đà chân non nâng anh nè mẹ đà chân non nâng bà bồn bà tê thay nè nè thom nè thom nương anh nè giáp á bảo bốn cái chưa đó nè cái chưa tàu lơ nè cái chưa tàu lơ cả bọc prata ôn nè kru áp một sọc mẹ và cài kru ti và cài na chớ nè ok cái chọn nia thàn chẳng hơi ôm chưa thả rồi nương về ập tê gặp anh té cái cung sập bẹp sập giang nương cứ thả bằng hai ỏi khơi thả thạc xin cứ chìa bầy sai sọt sạt thèm đòn ông mơ sẽ phiếp ca hành chè bằng bột ông mơ thả tí mối lục xong đài chế tì cổ rục bình chàng bà tế bà kê đề kê hào đà bè à rà hòn nâng chạ rì gia xâm bạch nâng ọt cổ rục còn hói chê bà bì bà bà chàng nâng à nâng cứ tí mối tí bì thun xuân thị lim thang quân đài mà nước kê chưa tờ tam ca khô sân à nâng cứ chìa mê bọc phó tàng trầm trâu đại kê tập nâng chạp đạ cốt ní hai đứa chân hãy chạy đây sở rộp rồi bỏ ông nâng cứ thả rương rồi bỏ thạc xin nâng anh cứ sắp tới chìa ca cách mua đâm bay tiền tầm lẹ tàu tàm ca trong bàn rồi bỏ âm nạch nìa nìa xên bì nâng cứ sắp xa tàn chân tầm bọn tại chìa ạ của xa nâng mình nữ hình nông nông cửa tê sơ tè bẹ khẩn đà rư có ấy lâu ní chiêng bẹ khẩn đà hỏi có mình đắng chưa tàu lưu ca khô sân á để bọc bà sạch sạch này ní chìa chết tình á để ôm chóng này dây mẹn tên nâu khôn ông rường thạc xín hay nâng xuân thị lùm thòng côn này bạn xong ôi bảo ôn bán sọc hơi sạch bái phòng bạn lúc nãy cô cũng sẽ đọc cả chạp sai làm vĩnh nấu cáo vị thi cập bật mật tế không ạ.